Manipuri Wari Tamilasi, a Manipuri Audio YouTube channel. Yaisen Bina Kaino, Karino, I know Sitakibudo, Mangla, Nate, Mangla. Ay diba, kokase, pungao hek ngawre da tawrise. Ay tumbana farani. Yaisen bi amuk tum thakirami. Amambagi saruk loi khiduna korau masu thorakle. Usek waya kayasu magi sintha haunakre. Yaisen bi thengla fawba haugatte. Tanuna. Yai, haugatlo, thenge. Yaisen bina. Tanu, ay ngasidi isase, yamna nungaitiye. Tanu pakhatna kaidawrage nangbo Yaisen bi ki marai vakta makhutu thamlaga yenglei favor su leite yai nasadu kaidawge college satpa ngamloidra Yaisen bina khangde isa pumba sokthare kari tawrabano aisu khangde kokchi su yamna chi Tanuna college chatluranu ko adude ngasidi nang pothawro Yaisen bina Mbai, ay nga siti chatlaroige. Tanuna adudi ay ngangtang yawrukige. Ay su class yamna leite nganna dum lakani. Fajana leiramo thonga se set na lonsinlo amuk pharaga pukiramati ay di mangjari bema. Yaisen bina hoy lonsinge karandi nangsu. Tanuna nangki sakto ay thido amdre nang horen habaga saroko. Tanu college satkraba matung Yaisen bi room aduda mathanta lay. Masu ngamda hawatuna mamai mamit tathoklami. Yaisen bi mamai taringai makhoigi room aduda kanagumba ama chatpagi makhol tare. Makhol adu magi manakta naksilakpagum tawri. Yaisen bina kanano tanu oira jatla. Tanu oirati soidana kaurakani. Mamai taba sasat loisili. Masadu yamna hainadaba haibasu oire. Makhon adu sum kangkhalai. Yaisen bina tanu kauriba adu kana amatana khumlakte. Makhol adu su amuk lepi mana wangang baga tumina amuk leiki. Makhon dudi adu maktari. Yaisen bi mamai sat taithoktuna thorai adubu kana su leramde. Yaisen bina khalli kanano hausikata sakibdo. Thongda yenglai thongdusu mana ngasai manungda lonsin kibadu ningsing lai makhoigi chak thongpham adomda kon tabagi makhol tarai Yaisen bi khangprek khangi Yaisen bi masadu nungai tabaga akibaga punsin baga humangna punglup luppe makhong adu tapna thangduna chak thongpham lomda changlai adubu karisu taramde makhoigi phamung ka aduda nupi ama noktuna sen kibagi makhol tarai Yaisen bina tanu ai sanongai ti khangli natro thoro Yaisen bi masadu ki banasu loire Yaisen bi makhoigi phamung ka da amuk lai nupi amana masinda murum sonbagi khonjel tarai Yaisen bina khonjel adu kadai dagino haiduna thirai asum thirakpana makhoigi tumphang kang khadagi tarai Yaisen bi pakthaduna yenge tawbaga magi tungda mi ama chen khibagum tawri mamai fat leithoktuna yengi kanasu leiramde ngasai makai ta khiv khonjel adusu tuminna leikhre Yaisen bi hawgalakpada magi tungda mi ama leibagi sahum phanglami Yaisen bi mamai adu tapna onthorei Yaisen bi madu urubda mikup aduda gyan mangki somdana januna Karino ngasise pambomsi yamna songe yambung dubu kadai chakriba jano isa thoisu call tawrakte haina ringai tanja aduda tomthin halai sanu mangol duda hangat handa chatlamba duda tomthinna kaidawrage januna kadai chapiruge tomthinna aswai phoksum thoklubani kaidawrage ne januna isa thoido phone su tawrakte kaidawrabano khangde pambom sisu ayuktagini songlise tomthinna hauraani
इचाथोई कॉलेज चटपगी ओरंगनी कॉल तौट्रीदो चंगलो लो चनुना नंदी नसागा दु नुक्सिबा खंगलमोय तोमथिनना ममा नंग ngasi nanamdo chengpak saga yerakani चनुना यामुंगना आई फुदोइबा लाओ लाओ फुरु लाओ फुदबा यारो तोमथिनना hey ngasi nang soiroi चनुना ngamsungamoidabda mana ai funi kana तोमथिनना इमा होइदी कई कई पिजग्रबा चनुना पिजग्रे इमादी मसा कई थोइना सोनबा नत्रि याम्बुंग पाबुंग से मपान पुरसु पुरसिबा याम्बुंग तोमथिनना ऐसु मधु खलंबने चनुना सुमाइना सुम लेबनदी यारोय याम्बुंग आयौना सोक्सिनख्रदी फरक ताकिनी तांजादुदा राधे थोरई हाय कैदौनरे हाइबनो चनुना इमा हिप्पगा दम लेबियु याद्रो राधेना हिप्पगा लेबसे इसासे अदुना हेले सोंजिनबा नपाबुंगदी हिदाक लांथक पिजख्रब्रो चनुना आउ इमा पिजरमे तोमथिनना इमा पाबुंगसे नमौगा इबानीना तानादुना मपानदा फुगे खले राधेना इमादी करी हाइरोनी नखोइना फागनी हाइबदो खल्लो अखोइदी आहल ओइसिले पांगन सोले नखोइना नुंगाइना लेहौबदुना नपा अखोइ अनिना सिरबसु वाखल लेताना सिबो ngamgadawribani तोमथिनना करिनो इमाना nganglidubo नसा लेरिसति लाओ इमुंगदा पोथारो लो चनु इमासे संबिरो चनुना मनेमबु समलगा फुसिलै कॉलेजदा मालेम क्लास यावदब मखै याइचेनबिबु ngaiduna leirami राजना क्लास यावब्रासु यावदा थेंगनासु थेंगनादा मालेमना इस ngasiदा क्लास याम यावनिंग एइब्रा राजना होय याम यावजनिंगाबा मालेमना क्लास लोइबै मतमदी यौरे तौरिसे असुमना हाइनरिङै तनु क्लास लोइरदुना थोक्लै राजना भाई ममानबिदुने असिदा ये लेरिसे अमदुदी यावपु उदे मालेमना होय भाई कैदौरबजानो लाक्ट्रबजाला तनु मखोइगी मनाक यौरकपदा राजना ओय कैनोमता हंगे सिदा लाओ मालेमना अस करी खुकोंगनो तनुना अइबुरो राजना नत्रदी अखोइ नाक्सिदा नंगना तबा कना सके तनु वखलदा खल्ले ममाइसिदा खोंफाक्सिना नेलसु पेलोय कइनो ससत हाइरो अइ नोइगुम्बा मिरेम नते राजना इस अखोइ मिरेम काइना नसक खुथीदुगा तनुना सोमसे नुपी मसक फजबा थीबगी लिस्ट इखतपा मिरो ngasiगी कया सुबिरगे मालेम तुमिन्ना नोइ राजना नुपानगा खर कौरकपसिदा फजरे खलिरो तनुना नंगबु मिंगसेलगा अमता येंगदब्रो सकनेना बोरा उसी हेक मालदना राजना करी हइबु बोरा उसी मालिकाइना मालेमना अस भाई यारेसे तनुदा ओनसिलगा कैनोने मकोक अमु खोटली मालेम तनुना नोय अनिगिसे इंगोंदा खाइरिरो मालेमना नते नते सुम ngarang राजना मसकसिगा याम इकाई थिगनबै मोंग निने लम कृष्ण सिदी मथंता मुरुम मुरुम सोलाई रास तनुना आई मतमसे याद्रे ससत हाइरो मालेमना सोमगा ngarang lakminaba नमानबिदो तनुना अदु केदौरगे मालेमना कैसु तौदे तनुना अमु हाइरक्लमे ओ अदुदी ऐ चटलगे तनु चटपा होई नाकंदगी तनु ngaikhuo तनु ममाई ओंथोरई रियाना याइचेनबिदगी ngarang नोट खरा सिनगेना मागी नोटबुक से लहुबनी ngasi लाक्ट्रदी कैदौरगे माबो तनुना मसा नुंगाइतेना लेहौरे अदुदी ऐ चटलुखिगे मालेमना याइचेनबि हाइबा वाओ सक्ता नते मिंगसु ngaure राजना खुसोपती मालेमना यारे बोरा उसी काखलो राजना मिनाय नंगदा हालगे मालेमना ऐना हाइगेन हाइब्रो हौजिक तनुना हाइरमिदुदी सोमदना याइचेनबि का मनुंगदुदा ज्ञान मांगलगा तादुना लेरी तनुना याइचेनबि थोंसे हांगो तुमथाख्रबजालो याय थोंसे हांगो याइचेनबि
Tanuna kaurakpaduda gyan kharadi lai. Yaichenbi mangkoktu pairaga tapna haugalai. Thongdu hanglai. Tanuna tummarabo ngasaidagi kauba tadridubo. Yaichenbina ngahaktang tumtharure. Tanuna ai dress hongdokige aduga nangi chanaba sembiraage. Yaichenbina yaraniye ai kaisu tawdre nangdu ngaktang potharo. Tanuna ai mai mit tathokige. Yaichenbi matomta khalli. Hoi aina ngasi uribaduna kana ukhraगumba tawba aduga karamna mana changlaiba kanano mahakpu aigi wakalane aigi wakandi nate wakal khanduna lairingai Tanu bathroom dagi ima haina kanna laurai. Yaichenbi chensinduna Tanu kaidorage Tanuna tawramliba mawong adu ubada Yaichenbi punga ngakre noklaga Yaichenbina kaino tawridubo. Tanuna yai tu asida leire. Yaichenbi Tanuna makhut thilibadu karino haina yengloi adubu tilai khombi macha ama oirami. Yaichenbina asigi oire nangna nakhat ka do phaktok laga lauri do aidi kari oiraboi khalure aduga Yaichenbi tilai khombi adubu hatok lambi. Tanu ngasai makhai mamai kumjinduna leiriba adu tapna hangdorei. Aidi masitinse yamna hinade kisu yamna kijai. Yaichenbi noklaga nangsidi numisu tasilakadore thabok losilase. Tanuna losilase. Numidangi matamni Tanugi call laklami. Tanuna hello ima memchana kaidorige noibo. Tanuna kaisu tawdiye ima kaidorage memana ibema hayengse ibudau marjing khurumba chatkadori nangbu yawningbro. Tanuna ima aibudi chatninge ado Yaichenbi hanglakige ma yaradi yawge ima. Memana hoi hangloo adudi ima thamlage ko. Tanuna ima adudi ai hanglaga tawraklage. Phone thamkhraba matung Tanu Yaichenbida onsilai. Tanuna yai hayengse imana ibudau marjing khurumba chachi hare chalusiro nang tanbro. Yaichenbina yaye adudi chaluse aisu ngahanwai amukak chakpadagi chatri imung pulab amutangdi chalure. Tanuna adudi mamada ai call tawraga haikrage ko. Yaichenbina haikro aisu mama papada haikige. Yaichenbi phone adu paikhatuna mama ibemada call tawrai. Yaichenbi ki mama chanusu somda chak thongli. Magi call lakpadu taraduna call adu kanagino yenglai. Machanupi yaigi oirambaduda nokphet tawjai aduga call du receive tawi. Chanuna hello isathoi. Yaichenbina mama chaksarabo. Chanuna chatriye mama chak thongliye. Yaichenbina mama karinjang thonglino. Chanuna khamen asinbaga ngaga thongdoine. Yaichenbina ahawbaga yamchaiko. Chanuna isabu kari haninge. Yaichenbina mama hayengse Tanu hoigi mamana ibudau thangjing khurumba chachi haye chaluge mama. Chanuna isathoi mama di hayengse chathanindebo isabu chattaba sungyamuk yadabra. Yaichenbina khangde aidi hoi haikre ai chatkadoine. Chanu masana chatke hairakpada chatkanu haiba ngamlamde adubu karigino khangde yamnadi chatlaning yamde. Masada masabu khamningba themjaningba fawi adubu masagi ningai kanbana yaroi haibudi khangi. Somda Yaichenbidi chatlani haibagi asada nungaina leiri. Tanu mabani chak ising chaba loiraga lairik nahak panari. Pung 12 makhai tasilakle. Mi ayamba tumna khibana khara makhaidi chi. Achikpa adubu thugaiduna makhoigi thong adu thilaklami. Tanu amadi Yaichenbi yengnai. Thilakliba adu makhoigi runggi thongni. Amuksu thilai. Tanuna kanano asuk thenglakansida. Yaichenbina Tanu thoklaga yengsira. Tanuna yengumsi kidro. Yaichenbina hoi. Ngayak amuk tumin lairuraba matungda handakti safu kanna thong adu thilai. Handakti ani du kibana masa singdu yaramde.
yengsu yengning kisu ki tawrami. Tanuna yai tholaga yenglasi. Yaisenbina kaino nangbu ngawbro thokumsi kijai. Tanuna as lao. Yaisenbi amadi Tanu makhongching adu tapna thanglaga thong manakta changlai. Yaisenbina bhai thongse hangumse. Tanuna hanglagadi yengse. Thong hangu hainaringai thongdu amuksu kanna thilaklami. Anidu prap chensilaklaga phamungda kakhatlaga kwansinnaraga lay. Tanja aduda sakhumda kon takhibagi makhol tarai. Yaisenbi mana ngasai nungthin thokiba adu ningsinglai. Tanuna bhai kaino tawrisibo. Yaisenbina bhai tumnaba tawrase. Tanuna asigi matawsida kamaina tumdoino bhai. Tanja adu maisu phat mutki. Amukkasu kolik onthavagi makhol tarai. Yaisenbi phuk haugatlaga Tanu yenglusi lao. Tanuna as aidi ngamaroi. Yaisenbina lao ekhoi ani surisdi. Tanuna kidro nangbo. Yaisenbina lao makhoi ani kwansinnaraga chakhumda changlai. Chakhum hek yaurakpaga haudong ama Yaisenbi tamna chongsilai. Tanuna yamna kanna Yaisenbi haina kauraga Yaisenbi bu chingthokhi. Tanuna kadaida laikhre madugi haudong to mi bu kihanba haudong do. Yaisenbi wasu ngangkhidre lepliba khongpham adudagi hongkhidre. Tanuna yai thisi lao kadai sakrajanu lao. Yaisenbi karisu khumlakte haiduna onthorakpada Yaisenbina Tanuda khudombina thilai. Tanu karino haiba gyan tadre yai kaidorage. Yaisenbina tungda Tanu maki matung onthoklaga yenglai. Adubu kanasu lairamde. Tanuna tungda kaidore haibano yai kanasu laitiye. Yaisenbina nupi nangi tungda nupi. Yaisenbidi uribani Tanugi tungda akibagi fibam oiraba nupi ama masam mana thadoptuna tung onthoklaga lepliba du Tanudi uba ngamlamde. Tanu changsilaktuna yai kaidorage nangbo. Yaisenbi Tanuda yengluraga onthorakpada nupi adu lairamdre. Yaisenbina kaisu tawde lao tumlurasi. Tanu Yaisenbida karimta haidre maramdi Yaisenbi masa adu yamna kire haiba khara makhaidi khangi. Haina numituma haukre. Makhoi animak ayuk nganna haugatuna loisinba kanna hotnari. Somdana Chanu masadu laifam chafam khanglamde. Hangat handa chatuna makuta phone adu pairaga chatli. Tomtinna karino mama nangna ngasaidagi hangat handa chatlebse kaidore haibano nangbo. Chanuna hona sanupido Tanu hoigi mama hoiga ivudo marjing khuramba sakani haye. Tomtinna ise adugi oire chatke chatsanu kaino adubu kaidawe haibno. Chanuna yambu kaigino khangde ai yamna chatlaningde mang yamna nungairamde. Tomtinna haura abra mama asuk chawkhalaba matamsida nangna mang nungaite haiduna thabak mayamsi lepa yaribro. Madu pumnamak miyoiba ikhoigi wakhalna sembane. Chanuna yambungdi adu ngaktane tungda ninghamdaba yamna lakani yambu. Chanu wafamdo hairamlaga saungna thokhi. Tomthinsu magi mathau tawduna laihawi. Pung kharagi matung Yaisenbi hoi ivudo marjing khubam yaurai. Mahi lai khurumba changnarai. Mayamdu khurumba loinakraba matung mayamduna akoiba adu yengba chanakhi. Tanu amadi Yaisenbi lai khurumge haiduna changlai. Yaisenbi laisang aduda khong thangjinba hobaga nungsit kanna silai. Mafam aduda hauriba uwa pumnamak marol londuna Yaisenbi bu kaubagum tawri. Mafam aduda lai senabagi lairamliba maiba amadi maibi anidu Yaisenbi ubada yengnai. Tanu Yaisenbi makhoi anisu maiba maibi adugi matawdu ubada yamna ngakna yengnai. Maiba maibi anidu Yaisenbi bu munna yenglaga hairai. Maibi momon minok amaga loinana hairai. Thunglagani nangi ningba thunglagani.
ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯠꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯅꯨ ꯌꯥꯏꯁꯦꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫